Ner malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ thiec, ɛn daan dɔ̱ŋ thiec Nuɛr rɔ̱diɛn kɛ jɛ. La tha̱a̱ŋ guäth ni Nuɛri la kɛn a lat ni ɣöö juɔ̱ɔ̱r tɔ̱ cieŋ kɛn ɛ jiäk. Bikɛ rɔ̱diɛn pɛlɛ ni ɣöö kɛn thilɛ mi jiäk mi lät kɛn kä rɔ̱diɛn. Lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi naan tuɔɔk kɛ tin li̱eŋ kɔn kɛ kui̱ kamɛc ni rɛy wec kä South Sudan. Banɛ kulɛ ruac thi̱n kɛ mɛn ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, ɛŋu mi dee kɛm ni mɛc Nuɛri kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi dee kɛm ni mɛc Nuɛri kɛ jɛ mɔ? Rɛy wec kä South Sudan nɛmɛ mɛ nhiam. Ɛŋa tekɛ tet thi̱n ɔ ɛn kamɛc ni nɛmɔ? Ɛŋa tekɛ tet thi̱n ɔ? Kiɛ kɛ Nuɛri walɛ kɛ Ja̱a̱ŋ? Kiɛ ŋa mi tekɛ lua̱ŋ mi dee mɛc dee kɛ kɛp rɛy dhuaar Nuɛri? Nɛmɛ thiec mi dee wä kä yɛ, ɛ kɛn kɔn ni lat, ɛ mi ni car bɛ kä ruaadu. Ŋa mi tekɛ tet? Ko cäŋ dan wa mɛc wakä tuk kɛ kap kɛ jɛ rɛy wec Nuɛri. Cikɛ mi liŋ yɛn mɔn ɣöö kap kɛ mɛc ɛn tämɛ kiɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö bakɛ kɛp. Kɛ ca dec ni cakɛ rialikä. Ɛ ŋa mi tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee mɛc dee kɛ kɛp? Mɛ nhiam in dee lar kɔn. Kɛn wi̱i̱ Nuɛri kɔn tin Nuɛr thi̱n, cikɛ Nasir, you know, Maiwut, wä kä Luŋucuk, wä kä Akobo, wä kä rɛy wa mɛ kɛɛli mi te kɛn do̱r Nuɛr diaal tekɛ thi̱n ɔni, rɛy county nikiɛn, you know, kiɛ rɛy state nikiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Mi ni guic bɛ ɛn ɣöö ɛŋu, ɛŋa te tekɛ riɛk tɔ? Ti jak ɣöö dee mɛc dee kɛ kɛp ɔ, nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛ mi lat. Ɛ kɛ nhiam, banɛ mɛp ɛmɛ banɛ jɛ guic. Ti kɔn kɛ mɛp, ɛn mɛp ɛ te kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mɛp ro̱l Nuɛri. Mi nyuɔth gua̱th ɛn kɔn tin te Nuɛri tekɛ thi̱n. Banɛ kul ruac ɛn ɣöö ɛŋa mi jak kɔn kä ɣöö dee kɔn, dee mɛc dee bɛ kɛp ɛ kä kɔn. Ɛnɔ. Bä yɛ nuŋ mɛp ni da̱ŋ rɛw. Mɛp ɛmɔ, ɛ mɛp ro̱l naath ɛn ɛmɔ. Ɛ mɛp rɔ̱diɛn bi kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mɛp ɛn la duŋ South Sudan kɛɛliw bia dhɔrdan ti Nuɛr thi̱n bia jɛ kulɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Canɛ kɔ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛndan ɛn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ rɛy ro̱l Nuɛri. Eastern Jikäny Nuɛr tëë thi̱n. Jɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ Lɔw Nuɛr. Nɛmɛ ni ɛ Fangak. Nɛmɛ Western Nuɛr. Min cɔl kɔn ɛ Tharcieŋ. Western Nuɛr, Fangak, Lɔw Nuɛr, kɛ Eastern Jikäny Nuɛr. Mi guici kɛ kɛn guäth da̱ŋ ŋuan ti ko ɛ Nuɛr mi la na ku la cɔl min ɣöö Nuɛr kä ŋuan. Ca cɔl jɛ baŋ, cɔl jɛ kɛ ɣöö kɔn ti kɔn kɛ mun. Ti ba lar ni ɣöö mun ɛmɛ rɛl ɛ Nuɛr ti̱ti̱, kä mun ɛmɛ rɛl ɛ Nuɛr ti̱ti̱. Ɛ cäŋ ni mɛ Nuɛr ɛ kɛlɛ ca muɔ̱n ca kɛ da̱a̱k. Ɛ Jikäny Nuɛr kiɛ Jikäny ti kɛn kɛ mundiɛn, ti Lɔw Nuɛr ti kɛn kɛ mundiɛn, ti Fangak Nuɛr ti kɛn kɛ mundiɛn, Western Nuɛr bä, la Bentiu ti kɛn kɛ mundiɛn. Di yɛn yu nɛn gua̱th mɔ gua̱th ca da̱k thi̱n. Mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛn ɣöö mi tëëkɛ mi tuɔɔk. Canɛ ku ben gua̱th ɛmɛ. Mi tëëkɛ mi tuɔɔk, nɛmɛ ɛ jɛn mɛp, nɛmɛ ɛ mɛp South Sudan ɛmɛ kɛɛliw. Di yɛn nɛn gua̱th nɛmɛ ni ɛ Gambela, part of Jikäny bä. Wä guäthni diaal kɔ̱kiɛn ti. Kɛn guäth diaal ti, kɛn guäth kɔn ti Nuɛr ti kɛ thi̱n. Mi ka̱pkɛ mɛc, alo ba mɛc bi kɛp rɛy Nuɛri nɔmɔ, kiɛ mun ti Nuɛri thi̱n ɔ. Kɛ nhiam bi na riɛn thiec ɛn ɣöö, ɛŋa tekɛ lua̱ŋ ɔ ko ba Nuɛr, ba mɛn tekɛ jɛ, ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m? Liɛŋɛ nɛmɛ, nɛy ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ ko ba Nuɛr ba kɛp kɛ buɔ̱m kɛ Nuɛr, cikɛ Ja̱a̱ŋ, kä cikɛ Tɛ̈t, kä cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Kɛ Nuäri ni kärɔ. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Nuäri kumɛ kä South Sudan cu mɛni Ethiopia. Ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cakɛ dee mi yak, ɛ ci juɔ̱r cɛ dee ben rɛy nath ɛ tɛp bɛ ben bɛ bi jiök ti ɣöö ba nyinkun ba kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Tëë ko̱r ŋuan tɛr kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ lɔ̱ŋ. Ko̱r tɛr kɔn kɛ juɔ̱r in kɔn ti la kɔn na̱k kɛn ciaŋ naŋ kɛn gaat kɔn. Ɛnɔ, naŋ kɛn ɣɔ̱k kɔn. Näk kɛn ci man kɔn. Mi dee kumɛ South Sudan dee jɛ lat ɛn ɣöö ba mec ba kɛ kɛp rol dan ti Nuäri thi̱n rɛy rol South Sudan. Mɛ nhiam ram ɛ bikɛ nööŋɔ. Ɛ gat Nuäärä wala gat Jurä? Mi ɛ gat Nuäärkä, bia kɔn ruac kɛ jɛ gua̱a̱ kä bia mɛn latdɛ bia jɛ kɔn liŋ. Mi ɛ mal kä ɣöö kɛ mec mi ka̱pɛ kɛ kiɛ mi ka̱p kɛ ŋuan rɛydun la kɔn a guic kɛn ɣöö tëëk rik ti lät yɛn kɛ kä ro̱dun. Kɛ ɣöö lät yɛn rik kɛ tɔ̱ kä ro̱dun ɛ ba wee ɛ kumɛ nɛnɛ cia ro̱dun bi lɛ näk kärɔ kɛn yieen ni tɔ̱tɔ̱ ba kä woc. Banɛ mɛ ɛ riɛk mi woc kumɛ South Sudan jɛ kä run mi ca kɛ woc tin nath ɛ cäŋ ba yɛ lɛ yɔ̱ŋ bä. Thilɛ mi bia lar ɛn nɔmɔ ci jɛn kua̱r riɛk ɔnɔ. Mɛ nhiam kɛn gaat Nuäärä kɔn te rɛy kumɛ kä cikɛ car. Ci kɛn car ni ɣöö Nuäärä kɔ wekni. Mi lat jɛ ni ɣöö ba ŋɔak ba kɛ kɛp kɛ nhiam riɛk Nuäärä ci riɛk Ja̱a̱ŋ kä ci riɛk Murle kä ci riɛk Tɛɛni kä ci riɛk juɔ̱r kɔ̱kiɛn tɔ̱. Riɛk ɛ riɛkdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri ko kɛ kɔn tekɛ lua̱ŋ ɛ ko dee nyin kɔn dee kɛ kɛp kɛ kɔn tekɛ lua̱ŋ ko cakɛ dee kɛp. Mi liŋ kɔn rɔ̱dan lo̱o̱k kɛ mec ti näk kɔn rɔ̱dan kɛ kɛ dee kɛ yi kɛp kɛ mec ɛ tɔ̱. Duŋni ɣöö mi gaŋ kɔn woc kɛ kɛ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn la ɣɔ̱k la ɣaak pɛc kɛ gaat pɛc kɛ mɛn kiɛ nakä na ɛ Murleni kä nakä na ɛ ti cual bɛr ti. Ɛnɔ kɛ ŋäc kɔn ɛ kɛn nɛy diaal kɔn nakä na gua̱th ɛmɛ bɛr ɛ kɛn mundiɛn ɛ go̱r kɛn mun ɛ kɔn. Murle ci duŋ muɔ̱n Murleni ɛ kui̱ ɣɔɔk. Ɛnɔ mi kɔn wä kä Ja̱a̱ŋ ɛn tɛr dan tekɛ Ja̱a̱ŋ ci tɛr ɣɔɔk kä ci tɛr muɔ̱n. Tɛr ɛ tɛr leadership kä ɛ tɛr ko ɛn bä ruc bä jɛ ka̱n ɛ jɛn la tɛr ɛ kä rua tɛr mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ mëë näk kɛ Nuäär mëëdan ɛ kui̱ kuäri. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn tëë ca näk kɛ nɛy ti kɔn tin piny ŋa̱ tin piny Doctor Riek Machar Teny. Ce̱tkɛ mɛn te Ja̱a̱ŋ bä tekɛ piny Kiir Mayardit. Ku nɛy diaal ku kɛn la man ni ro̱diɛn kɔr kua̱r kɛn ɛ kɔn ti nhiam. Duundɛ gua̱th mɛn tämɛ ɛ gua̱th ni bi naath bikɛ car kɛ jɛ bikɛ guic kɛ jɛ kɛ ɣöö ci rɔ bi mat kä mi dɔ̱diɛn. Mi mɔ bi ji̱ wä bath run. Mi bi wecdu bi jɛ wä ya̱r run. Mi bi tëkdu bä bɛ jɛ wä bath run kɛ kui̱c ɛmɔ bi raan yi̱k car kɛ nhiam ɛn ɣöö ɛŋa mi no̱o̱ŋ nɛmɛ kä ɣöö ba no̱o̱ŋ rɛy Nuäärä. Ram mi cuali dee. Mi yɛ gat Nuääri no̱o̱ŋ ɣöö ba mec ba kɛ kɛp bɛ kɔn car ɛn ɣöö gua̱n wun ɛnɛ Nuääri ji̱ tɛ̈riɛn kä ŋa̱nɛ. Ji̱ tɛ̈riɛn ca nyinkɛn kɛp, ca meckiɛn kɛp wala ka̱n kɛ kɛp. Kä mi cɛ tuɔɔk ɣöö ka̱n kɛ kɛp nɛ ti mi wa nyinkɛn naŋ ni mɛn kukɛ rin la gaŋ kɛ jɛ ɛŋu mi bi tuɔɔk kä kɛ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ba gaatkiɛn ba kɛ thuk ɛ Jɛpɛ ɛ Murle, bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ba kɛ thuk ɛ näk ɛ bɛr kɛ ɣöö nɛ ti ca meckiɛn ca bi nhɔk kapɛ kɛ ɛ nɛɛkiɛn. Yi la̱rä kɛl jɛn ɛmɛ la̱nykɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r ti ŋuan, juɔ̱ɔ̱r ti ŋuan la kɛn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ do̱riɛn. Ci kɛn cak a go̱o̱r dɔ̱ŋ dee a gak kɛ run la kɛn a go̱o̱r ɣöö bikɛ gak nɛy kɔ̱kiɛn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan yɛn a nɛn tämɛ cieŋ tëë mi la̱tkɛ. Cikɛ nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ bi la̱t ɛ jiäk ba Nuääri la kɛn nɛɛkiɛn la̱t ɛ jiäk. Ɛ kɛn a la nan a guic bä rɔɔdɛ nyuɔ̱th Nuäär bä power kiɛ luaŋdä bä nyuɔ̱th Nuäär mɔ kɛ kui̱c mɔ bi Nuääri kun bikɛ cu torture. Jɛn kul tekɛ lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ɛ dan mëë li̱w nakä jɛ kɛ 2013. Mi la kɔn kula tim cu mɛn walɛ ca kɔn kula cɔl ɛ December 15. Ɛ gee ci tuɔɔk kiɛ lia̱a̱ ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013 kä pay wɛɛrɔ ci mɛ gɔaa ɛ mi jiäk cɛ rɔ dee nyɔk ɛ nyɔk. So kui̱c mɔ mi tëë ram bi ben kä Nuääri. Ɛ bɛ lar ni ɣöö mec ɛ ti kɛ ka̱pkɛ kiɛ Nuääri ɛ mec wuɔc kɛ tetkädiɛn kɛ nhiam a kɔn car ni ɣöö nɛy ti kɔn tin lo̱k ɛ Nuääri ca meckiɛn ca kɛ kɛp. Dee cin kɛ mëëdan ɛ ca lat ɣöö tëë gar kɛl mi ci raan jiök ɛn ɣöö ji̱n inäk muɔɔr bä maar näk. Ci nɛn kiɛ kɔn muɔɔr näk bä maar kulɛ näk. So ji̱n ba ji̱ ɣɔam. Kä jɛn nɔ ci nɛ ti ci kɛn wen ci kɛn bi wä la̱t. Ɛ leŋu dee ra wä la Nuäär la kɛn ro̱diɛn mi tëë mi jiɛ ca la̱t kɛ la kɛn retaliate kiɛ la kɛn a go̱r nɔ bi kɛn ro̱diɛn gaŋ dee jɛn kulɛ la riɛk ɔni. So nɛ mi ɛ go̱r ɛ guic. So mɛ nhiam a la kɔn ci kɔn juɔr ci kɔn bi bɛl riɛk tëë kä kɔn. Thilɛ juɔr mi dee order thop mi kɛn Nuäär ɛ kɔn nhɔk ɛ nɔ bɛ jɛ wä la̱t lät thilɛ jɛ. Do̱r ɛ do̱r, Nuäär ɛ society, Nuäär ɛ nation. Jɛn kulɛ kualɛ cɔl ɛ jɛn ti kɔn kɛ rol nath. Mun kɔn kɛn tɔ̱ ti guiɛn kɛ tɔ̱. Ti kɔn kɛ mun mi di̱i̱t, ci mun mi tɔt. Ɛnɔ. Ti kɔn kɛ ni ji̱ thieekädan. Kɛ ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la na tekɛ ji̱ thiekädiɛn. So kɛn ji̱ thiekä danɔ tɔ̱ ca meckiɛn cakɛ kɛp. Ca kuak tin kɔn kɛ na näk ca kɛp. Ci mal cɛ ben kä kɛ. Mi ka̱n kɔn rialikä nɔmɔ ciɛ kum Sudan mi kɛn kɛn Murle kɛn kɛn meckiɛn kɔn kɛp. Kiɛ kɛn kɛn kɛ kɔn discipline kɛ ta̱a̱ jiäk kɛn a len runɛ. Näk kɛn a kä thilɛ mi lat kum South Sudan jɛ. Dee ra cuɔ̱ŋ kä ci Nuäär ci kɛn meckiɛn ci kɛn dee thop dee kɛ riɛn gaŋ kɛ. Ci kɔn thuɔ̱k banɛ jek mi rɔ̱diɛn. Bye bye. Bye.